¿Tu embrague está fallando y no sabes por qué? Aquí te dejo 3 señales para detectarlo a tiempo. 1. Si aceleras y el motor sube de revoluciones, pero la moto no responde igual, es muy probable que el embrague esté resbalando. 2. ¿Te cuesta hacer los cambios o sientes que se traban? Eso puede deberse al desgaste de los discos. Y 3. Si al apretar el embrague escuchas ruidos extraños o sientes vibraciones, puede que esté mal lubricado o necesite mantenimiento urgente. ¿Te gustaría aprender a detectar y resolver este tipo de problemas tú mismo? Comenta Mecánica o visita el enlace en mi perfil y empieza a conocer tu moto como un verdadero experto.